Пашам кочкыт, курык гыч мунчалтат да Ӱярня кувам йӱлалтат. Тиде ынде шукертак поро йӱлаш савырнен. Садлан ий еда ты пайремлан изижат-кугужат куана. Тений Йошкар-Оласе 14-мше номеран гимназийыште тунемше-влаклан Ӱярням эртареныт. Нунын дене мемнан съёмочный группына уна лийын. Ӱярня пайремлан марий калык икмыняр кече ончычак ямдылалташ тӱҥалын. Мелнам кӱэшташ руашым, издер дене мунчалташ лум курыкым да Ӱярня кувам чумыр еш дене ыштеныт. Ожно марий калык тиде пайремым кум кече веле пайремлен, кызыт гын тудо арня шуйна. Ушештарем, марий кечышот почеш Ӱярня 14 февральыште пурен да 3 мартыште лектеш. Тиде пайремлан ончылгоч ямдылалтме поро йӱла тачысе кече мартеат ила. Кызыт Ӱярня пайремым эртарымаште кугу еҥ-влакын надырыштым веле огыл, школышто тунемше самырык ӱдыр-рвезе-влакын пашаштымат палемдыман. Нунат тудым эртарен колтымаште кугу надырым пыштат. Теве Йошкар-Оласе 14-мше номеран гимназийын тунемшыже-влак тиде пайремлан кыртмен ямдылалтыныт, курчакым ыштеныт, Ӱярня нерген почеламутым да мурым тунемыныт. Таче тыште Ӱярня, шошо пушан сай арня. Оза лийын мелна ос, тамлен ончаш тол-ян тос. Ӱярня пайремлан ме ик арня ямдылалт шогышна. Ме Ӱярня да мелна нерген почеламутым тунемынна. Шокто гармонь ансамбль мурым тунемын. Ача-ава-влак полшымыж дене ме Ӱярня курчакым ыштышна. Тыгак ме мелнам ыштышна. Тунемше-влаклан Ӱярня пайрем Йошкар-Олаште 3-шо гана эртен. Ончыч тудо 2-шо номеран школышто лийын гын, тений уна-влакым 14-мше номеран гимназий вашлийын. Ты пайремын организаторжо-влак туныктыш Виктем ден Марий тӱвыра рӱдер поян материалым ямдыленыт да оҥай конкурс дене модмаш-влакым эртареныт. Ты пайремыш ушнышо-влакын чотышт ий еда кушкын толеш. Тений тышке Йошкар-Оласе 15 школ гыч 100 утла икшыве погынен. Нуно 5-ше, 6-шо классын тунемшыже улыт. Каласыман, пайрем чылт марий йылме дене эртен. Тиде Ӱярня пайремым йӱлажым, кузе марий калык тиде Ӱярня пайремым эртарен, вет мемнан Ӱярня пайремнаже руш Ӱярня ден Масленица иктеш толеш. И ик семынак эрта. Вот тиде ойыртемжым, могай модыш дене модыныт тунам, могай мурым муреныт, пайрем мурымат, мо дене пайремнажымат тӱҥална. Пайрем Ӱярня муро дене, шке вот тыгай сынан муро дене, йӱла муро дене тӱҥална. Адакшым могай модыш дене модыт. И йӱла почеш мемнан вот изишыже, вет руш йӱла почеш, нуно вет ямдылат Масленица маныт, да? И тудым йӱлалтат. А мемнан марий калыкыште тыгай курчакым ямдылен огытыл, а вет марий калык мом поген, чыла шӱкшакым, осалжым поген, вара йӱлалтен. Но кызытсе жап тудо ончык кая, йоча-влаклан вот курчак, мый нунылан йӱлалташлан огыл, а вот курчакым, Ӱярня курчакым ыштен кондаш шӱденна. Ончылгоч пуымо заданий-влакым чыла школ уло кумылын шуктен. Тунемше-влак мелнам кӱэштыныт, мотор курчак-влакым класс дене сӧрастареныт да тыге марий пайремын шке шотан вий-куатшым шижын, ойыртемжым пален налыныт. Пайремыште организатор-влак нунылан ятыр ожнысо марий модыш-влакым ямдыленыт. Ик эн оҥайже телым ужатымаш да шошым вашлиймаш лийын, очыни. Тыге тунемше-влак марий калыкын эркын мондалт толшо йӱлажым илышыш шыҥдареныт. Южо йочаже ты пайремыш 2-мше гана, кӧ гын 3-шо гана толын, но ты гана мероприятий утларак весела кумылым луктын. Ме тыште 2-шо гана улына. Тыште модына, конкурсым участвовать. Сайтыште. Тыгай пайремыште мый 2-мше гана улам. Тиде пайремыште мый шуко уым пален налынам, йоча-влак дене палыме лийынам, шуко модышым модына. Тунемше-влакын ушешышт да чонешышт Ӱярня пайрем да тудым эртарыме радам шуко жаплан шарнымашеш кодеш. Тыгай пайремыште сеҥыше ден сеҥалтше-влак уке улыт. Садлан организатор-влак ты пайремыш ушнышо-влаклан диплом, шарнымаш кагаз да шере кочкышым кучыктеныт. Вет тыште сеҥымаш огыл, а ты пайрем нерген утларак пален налмаш да ты йӱлам ончыкыжым илышыш шыҥдарымаш тӱҥлан шотлалтыт. Собирайся, народ, водить хоровод! Боярыню Масленицу провожаем, на шумный праздник всех приглашаем. 2 марта с 11 часов на Патриаршей площади Масленичное гулянье. Ярмарка, концерт, игры и конкурсы, катание на горках и лошадях, сжигание чучела. Принимаем заявки на участие в ярмарке. Вы любите эти группы? Да! Вы знаете их песни? Да! И 15 марта в 18:00 Блиц FM отмечает свой четвертый день рождения. Stone Club. Нам 4 года. Специальные гости. Пилот. Конец фильма. Справки по телефону 20 43 12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.